Ngokwale pictograph ingezantsi, zingaphi ii-respondents zale survey ezinotype O positive blood, zingaphi ezino-O negative blood? I-Pictograph yindlela yokuchaza idatha ngokufaka ii-pictures ezi-related kwi-data. So kule case sinee-pictures zamachaphaza egazi. Siyobeka phaa, bayasixelela ukubana ichaphaza elinye legazi lirepresenta abantu abayi-8. So sawuyenza i-scale se-pictograph eso. So abangaphi abantu bano-A positive blood? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So by 7 blood groups. So omnye elinye ichaphaza apha lirepresenta abantu abayi-8, so bazawuba bayi-56 abantu abano-A positive blood. So masiphendule ii-questions leyo bayibuzayo. Zingaphi ii-respondents zale survey ezino-O positive blood? So nangu O positive, nangu positive, positive. Sino 1, 2, 3. Okay, masiyenze ngekhala ehlukileyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So sinabantu abayi-8, amachaphaza egazi ayi-8. So iscale ku-8, 8 abantu, ichaphaza eliyi-1 represent abantu abayi-8. So abantu abayi-8 per drop. So u-8 times 8, so multiply u-8 no-8, but singacancelisha u-drop no-drop, sishiyeke no-8. 8 times 8 ku-64. So ngabantu abayi-64 abo. So bangabhala u-64 ecaleni kwabantu abano-O positive blood. Okay, so make sithethe ngo-O negative blood ngoku. Nanko O ku-blood group no type ube ngu-negative. Sinabantu abayi-2, 1 drop, 2 drops. So sinabantu abayi-2, 2 drops. Sine-drops eziyi-2 zento zegazi, nabantu abayi-8 per drop. So si-multiply u-2 no-8. U-2 no-8 wenza u-16. So ngabantu abayi-16 abo. So abantu abayi-16 benze bano O negative